Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab nrog rau cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau nawb yog lub sij hawm no es nej sawv daws rov qab los koom kuv nyob rau lub sij hawm no dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus los koom kuv nyob rau lub sij hawm no los nyob li nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na. Kuv los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no los tham ib tug niam tsev nws qhov teeb meem uas nyob li nws tus ntxhais yog nyuam qhuav nrauj txiv los. Ces uas muaj ib tug hluas nyob rau hauv zos kuj tau hais rau tus ntxhais hais tias kom mus nrog tus hluas ntawd pw ib hmos es muab 1 lab 5 rau tus ntxhais. Tab sis thaum mus txog ua cas ho tsis yog ib leeg yom, yog lawv tsib leeg nkaus, peb leeg yog cov hluas, ob leeg yog cov uas twb muaj poj niam lawm. Ces lawv tsib leeg muab tus ntxhais koom ua ib hmos, lawv kuj tau siv tshuaj rau tus ntxhais thiab, mas ua rau tus ntxhais sab kawg nkaus, yuav luag tag lub neej txoj sia. Es tus niam tsev no nws tsis txaus siab yom, ces lawv kuj tau sib hais los yog sib tham nyob rau qhov teeb meem no thiab. Es nyob li tus niam tsev no nws kuj txaus siab hais tias muab nws qhov teeb meem no rau kuv tham tso rau saum huab cua rau sawv daws nrog mloog thiab yom. Li tus niam tsev nws tham ib los rau kuv na, yog tsis muab tham no ces coob leej ntau tus yom lawv yuav hais tias tej zaum tus niam tsev no lawv muab coj mus ntxias ua lag ua luam xwb. Mas yog li ntawd lawv thiaj li hiaj hoob nyiaj ntau tag npaum los kho tus ntxhais. Thiab tsis tag li ntawd tus ntxhais los yog ib tug poj nrauj, thiab tus ntxhais twb txaus siab mus nrog lawv pw ua cas pw tag lawv tseem tsis txaus siab tseem nplua nyiaj ntau ua luaj thiab yom. Ces tus niam tsev no nws thiaj li hais tias muab tham rau kuv kom kuv ho muab tham tso rau saum huab cua no rau sawv daws mloog thiab. Es nyob li cov nyob ze ob cag ob ncig, nej cov uas tsis paub qhov teeb meem no tseeb es nej ho hnov kuv tham no lawm no los kom nej tsum yom, es nej txhob muab tus niam tsev no nws qhov teeb meem los yog tus ntxhais coj mus tham rau qhov tsis zoo thiab. Tsam ib chim nws tsis zoo siab ces nws nrhiav ib txoj cai no nej tham thiab no na. Tus niam tsev nws hais ib los li ntawd. Lub sij hawm no cia kuv muab uas qhov teeb meem no tham rau peb mloog thiab yom, tiam sis ua ntej kuv yuav tham no no los xav thov sawv daws pab los nyem lub taub tes thiab nyem lub tswb na, es txhawb ib leeg ib qho dej siab uas pub rau kuv yog tus tham thiab, es kuv zoo siab muaj lus ua nej sawv daws tsaug na. Nyob li tus niam tsev nws tham li no, nws tus ntxhais ces nyuam qhuav nto nkauj xwb, ces mus yuav uas txiv na, yuav cov Hmoob Vaj, ces mus yuav tus vauv ntawd tau peb lub hlis, ces tus ntxhais khiav tuaj na, tus ntxhais kuj tias tsis kam yuav tus vauv. Ces cov kwv tij sawv daws kuj nug tias ua cas koj tsis kam yuav tus vauv es yog ua li cas no ces tus ntxhais kuj tias o, tus vauv lawv tsev neeg lawv coob dhau lawm, lawv rau leej kwv tij na, yim leej ntxhais, ces lawv tsev neeg lawv coob thiab lawv khwv heev, noj phem heev. Ces li no tus ntxhais ntshai, tus ntxhais tsis kam yuav no. Ces nyob li uas tus niam tsev no thiab nws tus txiv nrog cov kwv tij lawv kuj tau ntuas los yog hais kawg nkaus kom tus ntxhais rov qab mus yuav tus vauv, tab sis tus ntxhais nws muab qhov uas tuag coj los lwv xwb na. Ces yog li no no ces nyob li tus vauv ntawd cov kwv tij lawv kuj tuaj ces tau sib hais, ces hais cuaj kaum los tus ntxhais tsis kam yuav lawm, muab qhov tuag coj los lwv coj los hais xwb no ces kuj tau muab sib tham hais tias nyob li ntawm nqi tshoob no ces thwm tau tias noj tag ces tsum, tab sis hais txog ntawm nqi mis nqi hno los yog nqi taub hau uas ob choj ces muab ntaus nyiaj kij los yog nyiaj ntawv no ces poob yog 6 lab tawm na. Ces rov qab muab ob choj los yog 6 lab ua nqi taub hau rov qab rau tus vauv. Nyob li ntawm uas lauj kaub tais diav pam ua li pua thiab cov nyiaj uas neej tsa phij cuam ces muab faib nruab nrab. Ces nyob li uas tus ntxhais thiab tus vauv nkawd kuj tau sib nrauj hej phum yog li ntawd na. Ces tom qab uas nrauj tus vauv ntawd tag ces tus ntxhais kuj rov qab los nrog tus niam tsev lawv nyob tau muaj li ob lub hlis, ces tus ntxhais yuav mus ua zog no na. Ces tus niam tsev no txawm hais rau nws tus ntxhais tias kom tsij los nrog tus niam tsev nkawd ua teb xwb, teb los tshuav ntau tsis tau tag thiab, yog yuav mus ua zog yuav mus nrhiav chaw khwv nyiaj los cia pab nkawd ua cev ua teb cim no kom tag tso es lwm zaus mam li mus. Ces tus ntxhais dwb tus ntxhais tawv no yom, yuav mus ces tseem yuav mus xwb. No ces tus niam tsev no tus txiv kuj tau cem hais tias yog mus ces kom txhob los lawm. Twb nrauj txiv twb tsis mloog niam thiab txiv hais, twb ua rau niam thiab txiv puas koob puas npe tag, poob ntsej poob muag tag, los tau tsis tau tsawg lub hli xwb, tiam sis yuav rov mus ua zog, cas tsis pab wb ua niam ua txiv ua teb kom tag cim no tso no ces, ces cem tus ntxhais ces tus ntxhais kuj nyob na. Ces muaj ib niag tub uas nyob rau hauv tus niam tsev lub zos thiab, ces nws kuj pheej tuaj tham tus ntxhais, ces tus ntxhais kuj nrog tham thiab na. Ces ob tug nyuam qhuav sib tham tau ntshe muaj li tsib rau hmo xwb ces raws li tus ntxhais tham ntxiv na hais tias nyob rau ib hmos thaum noj hmo tag ces nyob li nws tus tub hluas los yog nws tus hluas nraug ntawd kuj tau hais tias kom nws nyiag kev tuaj mus nrog tus hluas ntawd pw ib hmo es tus hluas ntawd muab 1 lab 5 rau no na yom. Ces tus ntxhais kam hais tias yog ib hmo 1 lab 5 ces tus ntxhais mam li nyiag kev tawm tuaj mus nrog uas tus tub ntawd pw. Ces nkawd kuj tau sib tham thiab sib teem li no haum lawm. Ces hmo ntawd ces tus ntxhais dag tias tus ntxhais mus nrog uas tus niam hlob tus ntxhais pw no na. Tab sis nws dag ces nws cia khiav mus nrog uas tus hluas ntawd pw no, tus tub ntawd pw ces thaum mus txog ces lawv sib teem mas tsis yog pw tom npab phav los yog tsis yog pw hauv tsev na, sib teem mus pw puag tom nras liaj na. Ces ua cas tus ntxhais mus txog ces ua cas ho tsis yog ib leeg, ho yog lawv tsib leeg nkaus na. Ces tsib leeg ntawd los puav leej nyob hauv uas tus niam tsev lawv zos tag nrho xwb. Peb tug hluas uas tseem tsis tau poj niam, ho ob tug mas yeej muaj poj niam muaj me nyuam tag lawm no. Ces mus txog ces lawv tsib leeg ces tus ntxhais tsis kam nrog lawv pw. Ces lawv tias kom kav tsij pw, lawv mam muab ib leeg 1 lab, ces lawv tsib leeg ces tau uas 5 lab 5 los tus ntxhais tsis kam li. Tus ntxhais tias li cas los tus ntxhais tsis kam. Yog tias xav tias nws kam nws thiaj tuaj no, tias xav ntshe yog ib leeg los yog nws tus hluas nraug xwb, 1 lab 5 nws thiaj tuaj yom. Tiam sis tuaj txog nej tsib leeg nej txawm muab ib leeg 1 lab, es tag nrho nej 5 lab 6 lab rau kuv los kuv tsis kam no ces lawv sib hais ces tus ntxhais tsis kam ces tus ntxhais yuav rov qab los tsev no ces lawv cia muab tus ntxhais txhom, muab tus ntxhais mom. Ces lawv tsib leeg ntawd muab tus ntxhais ntawd ua ib hmos puag tom nras liaj, lawv kuj tau siv tshuaj los mus npas qhav rau tus ntxhais thiab. Ces coos kuaj uas lawv muab tus ntxhais ntawd ua uas ib hmos 4 moos yuav kaj ntug ces cov hluas thiab uas ob tug uas muaj poj niam ntawd lawv khiav los tsev. Ces thaum lawv khiav los ces peb tug hluas ntawd ces los txog ces lawv paub tias tsam muaj teeb meem ces lawv cia khiav mus laij lawm. Tshuav ob tug uas muaj poj niam ces los txog ces ntshe hnub ntawd poj niam ho tsis mus teb ces khiav tsis tau no ces los noj tshais tag ces lawv kuj tseem nyob tsev. Ces tus ntxhais mam li hu xov tooj rau uas tus ntxhais ntawd nws tus niam hlob tus ntxhais no yom, ces kom caij tsheb tuaj mus tos nws tom nras liaj es nws sab sab li lawm no ces hais tias nug tias ua cas koj nyob tom nras liaj no ces tsis qhia, kom kav tsij tuaj xwb. Ces tus niam hlob tus ntxhais caij tsheb mus txog puag tom nras liaj ces ua nws pw tod ces ua nws tej tsho tej ris ces yeej muab hais kiag tias nyob rau ub rau no xwb. Ces lawv kuj tau siv tshuaj los npas qhav rau tus ntxhais ces tus ntxhais sab kawg li, tsis muaj zog li na, ib ce ces tshee laim dais xwb ces tus ntxhais hais tias kom txhob qhia uas, kom tus niam hlob ntawd tus ntxhais txhob qhia tus niam tsev no lawv no. Tab sis mas tus niam hlob tus ntxhais tias, yog koj tsis pub kuv qhia yuav cas pab tau koj? Kuv twb tsis paub dab tsi thiab ne, kuv yuav cas coj koj tau mus tsev? Yuav tau qhia xwb, yog tsis qhia lwm hnub niam thiab txiv lawv paub mas haj yam nyuaj tshaj qhov no lawm. Kav tsij qhia no ces tus niam hlob tus ntxhais thiaj hu xov tooj qhia rau tus niam tsev no ces nws tus txiv nkawd mam tuaj txog ces mam muab tus ntxhais thauj mus tsev. Mus txog tsev ces mam muab coj tus ntxhais coj mus, muab tshuaj rau noj thiab coj mus txog ces mam li muab phuam coj los ntub dej so tus ntxhais thiab nrhiav mov tus ntxhais noj tag ces mam nug tias yog teeb meem li cas no ces tus ntxhais mam li piav li uas kuv tham dhau no rau uas tus niam tsev no thiab nws tus txiv. Ces nws tus txiv ces kuj xa ib tawg ncuav rau tus ntxhais thiab na tias cas tsis tsim txiaj li, nyuam qhuav nrauj txiv los twb tsis tau tsawg lub hli ua cas tiam sis mus ua li no thiab ua cas tsis paub txaj muag rau lub zej lub zos, tsis paub txaj muag rau ua niam wb ua niam ua txiv li. Ces tus ntxhais ces quaj luag lawm xwb. Ces tus niam tsev no kuj cem tus ntxhais kawg thiab na. Ces yog li no no ces nws tus txiv nkawd kuj mus sab laj rau cov kwv tij na, ces cov kwv tij tias yog muaj li ntawd tiag ces yeej yog peb tug hluas nyob hauv zos thiab ob tug uas tub uas muaj poj niam nyob hauv zos xwb thiab. Ces mam li kom uas cov kwv tij lawv mus ntsib kom lawv hais tuaj sib tham. Yog tias lawv tsis pom lawv kev txhaum lawv tsis tuaj tham ces txaus ua li cas los mam ua. No ces twb tav su lawm, ces mam kom kwv tij mus ntsib ces nyob ntawm peb tug hluas ces lawv paub lawv plaub mob ces lawv los txog ces lawv twb xuas kab mus laij tas lawm ces tshuav uas ob tug uas muaj poj niam pheej tseem nyob tsev ces mam li mus muab lus rau tias nag hmo lawv tsib leeg muab tus ntxhais coj mus ua li ntawd lawm no ces nyob li niam thiab txiv tsis txaus siab kom yog lawv pom lawv kev txhaum no ces kom lawv tuaj tham. Yog tias lawv tsis tuaj tham ces tej zaum lawv txaus tham mus rau nom tswv yuav tham ho txaus yuav ntes neeg los mam ntes neeg. Yog niam thiab txiv tsis txaus siab thiab tus ntxhais los tsis zoo siab no ces nyob li uas ib tug uas hluas muaj poj niam hauv zos ntawd ces nws kuj tau lees hais tias lawv yeej tau ua kawg, tab sis tsis yog nws ib leeg, lawv tsib leeg nkaus. Tsib leeg thiab tsis tsawg leej los tuaj ntsib koj ces koj hais kom tag nej cov qhab nab tuaj, nej tsib leeg ntawd tuaj kom txhij na. Yog tias koj coj tsis tau tuaj nrhiav tsis tau tuaj ces koj hais phij xoj tag nrho. No ces nyob li ib tug hluas uas muaj poj niam hauv lawv zos ntawd mas tig nrhiav cov hluas ces cov hluas twb mus laij tag. Ces mam li mus tham rau niam rau txiv rau cov hluas ntawd ces twb tau yog peb hnub los yog plaub hnub ces lawv mam li mus nrhiav tau cov hluas lawv los. Ces thaum lawv los txog ces tus niam tsev no kuj tau rov qab tso lus kom lawv tuaj rau sib tham rau pem cov kwv tij laus neeg thiab pem cov coj no ces hmo ntawd lawv sib tham na ces lawv cov hluas ntawd los kuj tuaj txhij, cov niam cov txiv lawv sawv daws tuaj txhij thiab, tib pab nyob koom zej koom zos xwb na. Ces lawv kuj tau nug tias yog ua cas nej ho muab uas tus ntxhais ua li ntawd. Ces nyob li tus hluas uas tau teem rau tus ntxhais hais tias kom tuaj es muab 1 lab 5 yom, ces nws kuj tau teb tias qhov no ces kuv yeej tau hais kom nws tuaj nrog kuv pw ib hmos, kuv muab 1 lab 5 rau nws kawg, tab sis nyob li cov phooj ywg no lawv tus twg tus xav nrog pw thiab no ces lawv thiaj kom kuv dag tso es tuaj tso es sawv daws nrog pw, es sawv daws mam muab nyiaj. No ces kuv thiaj tau hais kom nej tus ntxhais tuaj, ces tuaj txog ces nej tus ntxhais tias yog kuv ib leeg xwb ces kam, ho yog lawv tsib leeg ces tsis kam nrog lawv pw. Txawm lawv tsib leeg txawm muab 5 lab 6 lab los tus ntxhais tsis kam li ces peb twb sib hais ntev tsawv ces tus ntxhais khiav los tsev no ces kuv mas kuv tsis txhom na, tab sis cov coob cia li muab tus ntxhais txhom ces muab neb tus ntxhais, thiaj li muab tus ntxhais ua li ntawd. Ces nyob li tus hluas ntawd nws kuj tau lees thiab qhia ncaj ncaj li ntawd. Ces nyob li tus niam tsev no cov kwv tij yom, lawv thiaj nug tus ntxhais tias ua li ntawd ne lawv ho ua li cas rau li cas rau koj. Ces tus ntxhais kuj tias qhov no ces nws kuj tau sib tham li hluas nkauj hluas nraug na yom, ces nws tias kuv tsis muaj nyiaj siv ces kom kuv mus nrog nws pw ib hmos tso nws muab 1 lab 5 rau kuv. Ces kuv thiaj tau mus na, ces wb sib teem mus tom nras liaj ces mus txog tod ua cas lawv tsis yog nws ib leeg ho yog lawv tsib leeg ces lawv hais tias kom nrog lawv pw ib hmos lawv mam muab ib leeg 1 lab ces tau 5 lab 5 thiab los yog 6 lab ntawd lawv muab rau kuv no ces kuv tias kuv tsis kam, tias yog ib leeg xwb ces kuv kam, yog lawv tsib leeg ces kuv tsis kam, ces kuv los tsev ces lawv thiaj muab kuv mos li hais ntawd tiag. Ces nyob li uas cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws lawv thiaj nug tias ua li no ne, ua cas nej ho siab phem lim hiam luaj, nej yuav tsib leeg koom muab tus ntxhais ua phem li no. Ces sawv daws yeej lees tias yeej tsis nco ras tias yuav ua li ntawd li. Ces hmo ntawd ces nws ho tau qhia peb tias nws teem tau neb tus ntxhais tuaj tom nram liaj no ces peb kuj tau sib qhia sib qhia ces peb sawv daws thiaj mus nyob tod ces tuaj txog ces tsaus ntuj ntuj teb tag hmo thiab ces cia li coob leej ces zoo li cia li siab loj thiab tsis nco qab xav, xav tom ntej tom qab tsam txhaum los tsis txhaum ces cia li muab neb tus ntxhais tau ua li ntawd lawm kawg. Thaum nyob li lawv tsib leeg ntawd tau lees lus tag na, ces tus niam tsev lawv tsis txaus siab. Ces nyob li tus hluas uas teem tus ntxhais muab 1 lab 5 ntawd ces nws yeej tau muab 1 lab 5 ntsaws rau tus ntxhais lub hnab tsho lawm tiag na, thaum yuav kaj ntug lawv los no ces nws kuj tau 1 lab 5 ntsaws tus ntxhais hnab tsho lawm. Ces nws kuj tau tham li ntawd, ho tus ntxhais kuj tias tus ntxhais xuas hnab tsho ces pom 1 lab 5 nyiaj nyob rau hauv thiab. Ces yog li no no ces tus niam tsev no lawv tsis txaus siab ces lawv kuj hais tias tsis hais dab tsi, peb nyob koom zej koom zos, nej saib tsis taus wb ua niam ua txiv, nej kuj saib tsis taus kuv tus ntxhais uas yog ib tug poj nrauj thiab, ces nej thiaj li saib tsis taus wb ua niam ua txiv, tsis ntshai wb ua niam ua txiv, nej thiaj li koom siab ua li no tau rau tus ntxhais. Ces yog tias tus ntxhais yeem rau nej tsib leeg kaum leej los yog tus ntxhais yeem ces tsis muaj npa ham. Tiam sis tus ntxhais tsis yeem, nej muab tus ntxhais quab yuam li no no ces peb ua niam ua txiv los peb tsis txaus siab. Tam sim no seb nej yuav kho peb tus ntxhais li cas no ces nyob li ntawm lawv tsib leeg ntawd lawv kuj tau teb tias lawv muab ib leeg 2 lab coj los kho tus ntxhais, thiab lawv sib koom yuav ib tug npua khub qaib los hu tus ntxhais plig. Ces lawv los tham tias lawv kho txij li ntawd xwb no ces tus niam tsev no lawv tsis txaus siab na. Ces lawv tias yog nej kho txij li no xwb no ces nej los yeej muaj muam thiab, nej los yeej muaj nej cov muam, yeej muaj nej cov ntxhais thiab, ces li ntawd peb los kuj muaj cov hluas niam txiv ib plab khov kho thiab, muaj qau ib yam thiab, ces peb tsib leeg kom cov hluas muab nej cov muam nrog pw ib hmos ces peb muab 6 lab thiab kho ib leeg 2 lab xwb, los seb nej puas pom zoo no. Ces thaum hais li no tag ces nyob li cov hluas ntawd los yog cov kwv tij uas niam thiab txiv ntawd lawv kuj poob siab ntxhov siab thiab. Ces lawv kuj tias yog no ne, neb ua niam ua txiv ntawm tus ntxhais, peb kho txij no nej ho tias yuav tsis tau li, nej ho xav kom peb kho txij li cas nej ho tham kiag. Nej tham kiag tus nqi rau ntawd yog tias yeej siv tau mus tau los peb kuj muab sib thov, sib tham kom ib tag ob tag no. Ces tus niam tsev no thiab nws cov kwv tij los kuj tias tsis dab tsi, nej tsib leeg lawm ces ib leeg 10 lab xwb, ib leeg 10 lab. Ces nej tsib leeg ces ib leeg 10 lab thiab, nej nrhiav kom tau ib tug npua tsim nyog li 2 lab los rau 3 lab ntawd coj los hu plig rau tus ntxhais thiab khub qe lub qaib, ib khub qe, ib khub qaib ho ib lub qe no yog coj los hu plig rau tus ntxhais xwb tso tsum. Peb los kuj yog nyob koom zej koom zos tsis xav kom muaj lus sib dub muag thiab. Lawv tsis kam no, cov Hmoob ntawd tias yog tias nkauj xwb ces kho tshaj 10 lab lawv twb kho yom. Tab sis yog niag poj nrauj xwb ne lawv cas kho 10 lab mas lawv tsis txaus siab kho, kho ib leeg 2 lab ces lawv kho. Ces sib hais los mus no ces lawv muab hais tias tus ntxhais yog poj nrauj xwb tsis yog nkauj xwb no. Ces tus niam tsev no lawv kuj teb tias txawm yog poj nrauj thiab yog nkauj xwb los tus ntxhais no nws yog poj nrauj nws yeej tsis yeem ne, nej quab yuam nws ne, ces qhov no yeej txhaum toj rau txoj cai na. Yog tias tus ntxhais yeem thiab txaus siab rau nej txawm tsib leeg kaum leej los qhov no nyob ntawm kev sib txaus siab yom, tiam sis tus ntxhais no nws, lawv teem hais tias kom ib leeg na yom, tiam sis mus txog ces nej ho tsib leeg, ces qhov no ces yog qhov nej npa qhab tus ntxhais lawm. Ces lawv sib hais ntev na, hais sib hais twb yuav kaj ntug ces hais ib leeg 10 lab ces xu thaib lawv kuj nyoog los them no na. Xu thaib ces lawv tsib leeg ntawd ib leeg 10 lab, ces tsib leeg ces tau 50 lab na, coj los kho tus ntxhais thiab. Lawv tsib leeg ntawd no ces ib leeg 1 lab los yog tsib rau xees ntawd yuav kom tau ib tug npua tsim nyog li 3 lab tawm thiab ib khub qaib lub qe coj los hu plig nqee plig rau tus ntxhais no na. Ces sib tham haum li ntawd ces hnub tom qab kiag xwb ces lawv mus yuav tsiaj los hu plig rau tus ntxhais. Ces tsis paub tias lawv tsib leeg cov uas txiv neej ntawd los mus tham li cas rau neeg sab nraud thiab tham rau neeg zej zog lawm yom. Ces cov uas ho tsis paub ces muab tus niam tsev na tus ntxhais tham rau qhov phem thiab qhov tsis zoo mas tham ntau kawg nkaus na hais tias niam yog yug ntxhais los dag kaus nyiaj yom, niam dag tus vauv nyiaj tau thiab dag vauv nqaij noj tau ob peb nyuag hlis ces rov qab ntxias tus ntxhais khiav los. Ces yog li no tau tsis tau tsawg hli xwb ces sim ntxias tus ntxhais kom tuaj mus nrog peb pw thiab. Tuaj ho tias tsis txaus siab ces hoob peb nplua nyiaj ib leeg 10 lab thiab. No ces nyob li cov txiv neej los yog cov uas ua phem rau tus ntxhais ntawd lawv mus tham, lawv kuj huam lawv txoj cai na yom, lawv kuj yog tus txhaum tiam sis lawv huam lawv txoj cai lawv mus tawg xaiv tham rau ub rau no ces zaum no ces tus ho tsis nug qhov paus hauv ntsis ces cia li muab tham rau ub rau no tham qhov tsis yog qhov teeb meem no, nws tsis tias tham rau qhov tseeb los yog tham twb tsis yog los twb tsis paub qhov tseeb los cia li muab tham li ub li no lawm no na yom. Ces nyob li tus niam tsev no nws qhov teeb meem ces kuv muab tham coj los tso tseg no xwb na. Es tham ua ib qho kev kawm kev qhia rau cov tub cov ntxhais sawv daws xwb thiab yom. Nyob rau qhov teeb meem no kuv muab tham lo lus twg ho tsis tshua zoo nkauj tsis tshua zoo mloog los Nyob li nej cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg, nej tsoom mloog sawv daws nej ho zam lub txim pub rau uas kuv yog tus tham thiab na. Es kuj yog zoo siab thiab ua tsaug rau cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg tsoom mloog cov saib tag nrho nej sawv daws. Nej tseem muaj lub sij hawm muaj lub nqi los koom kuv thaum pib los txog lub sij hawm thaum kawg lawm thiab. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm dua, es sawv daws nyob zoo na.